Ирткен чылның декабрь айында Хакасиядағы туризмнеңер искірчеткен кін ікі наа кинде сығарыбысхан. Оларның тиражы 500 экземплярға теңнелче. Пӱӱнгі кӱнге теере кинделернің 100-і таратыл парған. Киндегі тоғынҷыларның чарлаанынаң пір кізее пір буклет тикке кӧрілче. Оларны кӧбізінде пісер килчеткен аалҷыларға чарытханнар. Сығарыстың ӧӧн пӧгіні тізең, туристерні чирібістің тархынынаң, культуразынаң, кибірлерінең таныстырары полча. Нименеңер пу буклеттер? Значит, пастағызы, улуғ нимес путеводитель Хакасияҷа. Андағ путеводитель уже полған, сыххан, олар ох сығарғаннар. Мынзы тізең ікінҷі сығарғы, кимес толдырыл парған. И хай пірее алҷаастар полғаннар, олар анда тӱзет тӱскеннер. Ікінҷізі буклет хайығ хоостардаңар. Мында 20 страница, ну, чоохтирға кирек, аны тимнеен Павел Чураков, ол туристский информационный центрінің тоғынҷызы. Автор прай наука істезіглерін кӧріп, буклеттерні олаңай кізее пілдістіг полар иде тимнеп салған. Иди киндені холға алған кізі сах андох Оғлах тағдағы кӱн таңмазына хайиин айландырар. Хайалардағы хоостарнаң пасталып, тилеен оңдайларынаң танызар. Мының пасха Салбых, Казановка паза даа пасха музейлердеңер, имненіп тынанҷаң кӧллердеңер піліп алар. Толдыразын кирек полза, музейзер киліп, танызып аларлар. Паза андар уже ол чирзер пар килерге, олох туристский информационный центрдең хада чоохтазып алып, вот, андар пар килерге экскурсия. Алай музейдең сығара идӧк чарир экскурсия пар килерге. Улуғ нимес кинделер чарых ӧңніг сырнаң чайалғаннар. Кӧзідімге, картада хайдар чорых тудар 19-ча таңма кӧзіділген, мында идӧк тимде чорыхтар парлар. Пӱӱнгі кӱнде туристерге паза аалҷыларға пір-ікі кӱн, неделя хонҷаң экскурсиялар салып парғаннар. Прай читіҷе чорыхтаңар искірілче. Олар ӧӧнінде Ағбаннаң пасталчалар. Кинделерні алып аларға сағынчатханнарға музей культура кінінзер айланарға паза 32-25-50 телефонҷа сығдырадарға сурыныс иділче.